Numit Khudinggi Oiba Rashi Phal da Ngashi July gi date 3 2024 Ahanba Rashi asidi Mes Saukhatpa Phagatpa Asauba Thabak Pangthokpa Aigi mi masing yamba Asauba singna sanbiba Sel phangba Pot leiba yaba Sang yengnabada mai pakpa numitni Pakhang lesabi singi nungsinagani Mahiroi singi honaningani Mathangi Rashi asina Brisha Rashi Haksang wakal thabakta aphaba Singthabibada yauba Miyamna masak khangbiba numitni Arapa anak pasatpada aphaba oiragani Imungda santi leiragani Pakhang lesabi singi amatta oiragani Mahiroi singi lausing hengalagani Mathangi Rashi asina Mithun Rashi Section na honazagani Kalakpa yamba Yengshinba hengatpa numitni Sathok sasinda haishingani Asauba singnadi sanbiragani Imungda sarang nagani Pakhang lesabi singi warau nagani Mahiroi singi wakal langgani Mathangi Rashi asina Karkat Rashi Asauba khananingba sokanba numitni Thabak thoramdi masa pangthok lagani Gari tapna thaugani Migi mateng pangludaba phagani Pakhang lesabi singi muknagani Mahiroi singi honaningde Mathangi Rashi asina Singha Rashi Khudong saba thengnaba Saukhatpa phagatpa Aigi mi masing hengatpa Kuinadagi khanjarakpa pangthokpa Mateng pibiba hengatpa numitni Pakhang lesabi singi mat chanagani Mahiroi singi lausing hengalagani Mathangi Rashi asina Kaina Rashi Haksang wakal thabakta aphaba Pangthokningba pangthokpa Aigi mi masing hengatpa Misang hengatpa Singthabibada yauba Santi leiba numitni Pakhang lesabi singi nungsinagani Mahiroi singi lausing hengalagani Mathangi Rashi asina Tula Rashi Haksang phagatnaba honajagani Aphaba wakal aphaba miga Tinaba tabani Sel maram sadana satlagani Sagaina yengthigani Imungda sarang nagani Pakhang lesabi singi muknagani Mahiroi singi wakal sarang nagani Mathangi Rashi asina Brishak Rashi Asauba khananingba Pangthokningba pangthokpa Marup mapham phagatpa Mating pibiba yamba Lamtu satpa Mi tinabadi haishingba phagani Pakhang lesabi singi lau taunagani Mahiroi singi honaningde Mathangi Rashi asina Danu Rashi Khudong saba thengnaba Saukhatpa phagatpa Pangthokpada luna thokpa pangthokpa Marup mapham pak sauba Numitni Pot leiba yagani Pakhang lesabi singi nungsinagani Mahiroi singi lausing hengalagani Mathangi Rashi asina Makar Rashi Thabak thauramda aphaba saukhatpa Phagatpa honajaman kanaba phangba Misang hengatpa numitni Lusingba singna nungsibiragani Imungda santi leiragani Pakhang lesabi singi mat sanagani Mahiroi singi buddhi saukhatlagani Mathangi Rashi asina Kumbha Rashi Section na honajagani Aruba thabakti mai paklagani Makok oiba singnadi sanbiragani Pot masa Laibadi yagani Lamsatpa haishingani Pakhang lesabi singi lau taunagani Mahiroi singi honaningani Mathangi Aroiba Rashi asina Min Rashi Asaubana mangjagani Tapthaba Ingna honajabatana Aphaba oiragani Arapa nakpa satlabasu Aphaba oiragani Imungda sarang nagani Pakhang lesabi singi mungnagani Mahiroi singi wakal Paksili Channel asibu Nungsibiduna Subscribe tobiramba Amadi Video asibu like tobiramba Kaubiganu